Куракансем те актер вырӑнӗнче. Чӑваш наци вулавӑшӗнче актер ӑсталӑхӗпе ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Чӑваш халӑх юмахӗсене никӗсе хурса калӑпланӑ спектакльте актерсемпе танах куракансем те вылярӗҫ. Мероприятие театр ҫулне тата Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалланӑ. «Асамлӑ арча вӑрттӑнлӑхӗ» спектакле республика бюджетӗнчен коммерциллӗ мар пӗрлешӳсене хавхалантарас тӗллевпе пуҫарнӑ грантпа лартнӑ. Чӑваш наци вулавӑш ҫуртӗнче ачасем спектакль курса чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗпе паллашнӑ май хӑйсем те актерсемпе пӗрле выляма пултарчӗҫ. Спектакль пуҫланиччен ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Ачасем хаваспах тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫларӗҫ, актер ӑсталӑхне туптарӗҫ, юмахра хутшӑнма хатӗрленчӗҫ. Вӗсене валли ятарлӑ декорацисем, музыка инструменчӗсем, тумтир хатӗрленӗ. Ҫакӑ ачасене юмаха курма ҫеҫ мар, ӑна чун витӗр кӑларма та май парать. Эпир ачасене, мӗнле каламалла та, йывӑр самантра мӗн суйламаллине, мӗн патне туртӑнмаллине кӑшт кӑтартса парасшӑн. Эпир лартрӑмӑр юмах. Юмах вӑл иммерсивлӑ театрӑн йӑли-йӗркисене пӑхӑнса. Пирӗн ачасем спектакльти тӗп геройсем пулса тӑраҫҫӗ, вӗсем йӑла-йӗркесене хутшӑнаҫҫӗ. Спектакль вырӑсла пырать пулсассӑн та, анчах та эпир чӑвашла сӑмахсем кӗртсе яратпӑр. Жили-были в старину два приятеля. Тӗп сӑнарсене калӑплаканӗсем Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем Альбина Агеева тата Юрий Торговцев пулчӗҫ. Вӗсем ачасен чунне тыткӑнлама, чӑнлӑха манса кайса юмах ҫӗршывне путма пулӑшрӗҫ. Пире, аслисене те, ачасене те ку спектакль питӗ килӗшрӗ. Питӗ ӑнланма ҫӑмӑл. Ҫак возрастри ҫак пӗчӗк ачасене, ултӑ ҫулхискерсене те ҫак, мӗнле каламалла, содержание ҫак спектакле ӑнланма ҫӑмӑл пулчӗ. Ҫак спектакль Шупашкар мӗнле пулса кайни ҫинчен пулчӗ. Питӗ ӑнланмалла, питӗ интереслӗ иртрӗ. Спектакль тӗп тӗллевӗ – сапӑрлӑх ӗҫне пурнӑҫласси, тӑван ҫӗршыва юратма, халӑхӑн историйӗпе кӑсӑкланма, чӑваш халӑх юмахӗсене вулама хӑнӑхтарасси. Раҫҫей халӑх юмахӗсем проектпа килӗшӳллӗн спектакле вунӑ вырӑнта кӑтартма палӑртнӑ. Куракансем хапӑл пулсан, паллах, артистсем ытларах та сцена ҫине тухма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.